Selâm aleyküm, efirde Netice programması, bugün noyabrniñ 29-ı, cuma künü, studiyada sizler içün men, Şevket Amatullayev, çalışam. Yaşar Muedinov, Rustem Seythalilov, Akim Bekirov, Farhad Bazarov ve Seytveli Seytabdiyev eñ az kelecek sene fevralniñ on beşine qadar apiste tutulacaq. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi advokatlar bergen şikâyetlerini qanaatlendirmedi. İşğalciler qırımtatar mabüslerini Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlay. Mahkeme toplaşuvı qapalı rejimde keçirildi. Mabüslerni de mahkeme salonına ketirmediler, olar video bağ vastasınen SİZOdan iştirak etken. Rustem Seythalilovnı ise psihiatrik ekspertiza keçiremiz dep ruhiy hastalar hastahanesine yerleştirgenler. Podzaşçitnıy uçastvuyet video, putем videokonferentsvязь в SİZO, on ne nahoditsya pod stражей, estestvenno, nikakogo даже teoretiçeskoy vozmojnosti kak bı ugrojat s ih storony net. Poetomu eto soverşenno nadumannıye osnovaniya, prosto takim obrazom, kak bı po otkatannıy sheme oni ne hotât kakim-libo obrazom, sud ne hoçet kakim-libo obrazom kak bı nagrujat sebâ putем provedeniya vot v zal sudebnogo zasedaniya vseh jelayuşih. I takim obrazom, vot prikrıvayas zakonom, naruşayut osnovopolagayuşiy printsip glasnosti. İşğalciler mahkemesiniñ işandıruvına baqmadan, mahkeme salonına mabüslerniñ yaqınlarını bile keçirmediler. Tek Farhad Bazarovnıñ ömür arqadaşı onı körip, selâmlar aytıp yetiştirgen. On vsem peredaval slova blagodarnosti, on govorit, Allah razı olsun epsilerden, potomu çto oni hot i tam nahoditsâ, oni çuvstvuyut etu teplotu i podderjku. On znayet, çto ego narod nikogda ego ne ostavit, ego i ego semyu v bede, kak govoritsâ, v takoy, v takom ispıtanii on ne ostavit. Alhamdulâ, i on peredaval vsem bolşoy salam. Obnimal vseh, vseh obnimayet, vsem vırajaet blagodarnost, semye, cemaatu. Даже в такую pogodu cemaat sobirayetsa, potomu çto lüdi ponimayut, çto naşi mujya oklevetali ih, i to, çto eto vsё nadumannıye dela. I vot hotela i ot sebâ, i ot muja poblagodarit vseh, kto prihodit, podderjivayet. Mahkeme ögünde onlarca insan toplaştı, olar qanunsız şekilde rus türmelerinde tutulğan qırımtatarlarğa ve olarnıñ qorantalarına qol tutmaq içün kele. Poçemu ya prihojу? Da potomu çto mnogih ihniye roditeli, s kotorymi mı v devyanostoye godı provodili aktsii po vozvraşçeniyu na rodinu i obustrойstvo etih moih druzey, İh detey sudât. Eti lüdi, kotorıye şli vsegda za spravedlivost, ne naruşaya zakonov, otstaivali prava. I ne verü, çto eti rebâta smogli bı kogda-nibud naruşit kakoy-to zakon, poyti i nanesti uşçerb kak lüdâm prostım, tak i gosudarstvu. Cemaat jurnalisti Remzi Bekirovnı mecburen ruhiy hastalar hastahanesine yollap, psihiatrik ekspertiza keçireler. Bunı advokat Rustem Kâmilev tarif etti. Remzi Bekirovnı işğalciler martnıñ 27-sinde kütleviy tintüvlerden soñ tutqan edi. Keçenleri bu dava boyunca tutulğan Vladlen Abdulkadırov, Mecit Abdurahmanov, Enver Ametov ve Remzi Bekirovnıñ advokatları bergen şikâyetler keri qaytarıldı. Mabüslerni fevralniñ on beşine qadar apiste qaldırdılar. Mahkeme qapalı rejimde keçirilgen mabüslerniñ yaqınlarını tek qarar seslendirilgeni vaqıt keçirgenler. Было очень много заседаний. Эти залы были просто перегружены. Ломалась техника, то есть видеосвязь нарушалась постоянно. По Бекирову Ремзи Рустемовичу в судебном заседании Ремзи не было. Я заявил ходатайство до начала судебного заседания о том, чтобы это заседание перенесли. Однако суд мое ходатайство не удовлетворил и рассматривал в отсутствие Ремзи. Ремзи находится сейчас в психиатрической лечебнице города Симферополя, проходит судебно-психиатрическую экспертизу. Siyasiy mabus Ernest Ametov mahkeme salonından video muracaat yapıp oldı. Onı 2017 senesi Bağçasarayda tutıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlaylar. Davanı Rostovdaki Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi baqa. Mabusler eki yıldan berli apishanede otura. Bu ise olarnıñ birinci video muracaatıdır. Они опрашивали этого, опер, этого опера Актыкбаева. А когда дело дошло до наших к нему вопросов, судебное заседание было закончено. Вот так все и проходит. Когда нам нужно что-то спрашивать у них, они нам не дают спрашивать. Когда нам нужно говорить, говорить, оправдывая себя, они нам не дают. А когда им, их очередь, они, э, судьи вот так вот учтиво их не перебивают и дают им возможность, так скажем, на нас э, оклеветать нас таким образом. Поэтому я буду проявлять терпение на этом пути. Другого варианта у меня нет. Ukraina qıtasından ses Server Mustafayev aqqında Olarnıñ sesi ol leyhası çerçivesinde Anatoliy Vozovskiy ikâye etti. O, bir vaqıtları siyasiy mabusnen Kiyevde çalışıp, dostlaşqan. Bir-birine musafirlikke de bara ekenler. Server Mustafayevniñ yaqalanması onı şaşırtqan. Serverge nisbeten terrorizm davası uydurılğan, dey. Выражаю слова поддержки и слова, добрые слова восхищения прежде всего семье Сервера, его родителям, которые воспитали такого честного, ответственного, доброго, порядочного и мужественного человека. Сервер никогда не давал усомниться в своих качествах человеческих. Поэтому большое спасибо родителям Сервера. И самому Серверу я хочу сказать, что не сдавайтесь, верьте в лучшее. Мы сейчас с вами. Ukrain faalleri qırımlı işbirlikçini yerine qoydı. Jenevada keçirilgen Birleşken Milletlerniñ forumında Rusiye eyyetinde olğan sözde Devlet Duma deputatı Ruslan Balbekke çıqış yapmağa keder ettiler. Forumda o, resmiy eyyet azası kibi degil de, cemaatçılıq temsilcisi olaraq çıqış yapmağa aqqı bar edi. Ukraina Birleşken Milletlerge işğalciler akimiyetiniñ temsilcisi kelgeni içün narazılıq notasını yolladı. Общественности, не, повторюсь, не правительственной делегации Украины, а общественности, которая там присутствовала, пришлось немножко постукать по столу, чтобы господин Бальбек не травмировал своими хрипами и воплями окружающих. Ну, поэтому его речь была немножко скомкана. В результате ему пришлось заткнуться. А вот вся история, после чего господин Бальбек начал жаловаться в российских СМИ на то, что якобы украинская делегация ему не дала выступать. Ну, во-первых, он не имел права там выступать, а во-вторых, делегация тут ни при чем. Ему не дала выступать украинская общественность. Hırsızlanğannı qaytarmaq Ukraina tarafı Rusiye zapt etken gemilerge ketirilgen zarar miqdarını saydı. Bu tahminen 55 million grivnadır. Venadaki halqara teşkilâtlarda Ukraina temsilcisi qayd etkenine köre, gemiler şimdi maqsadına köre qullanıp olmay. 360 kün azat etilgen Nikopol-Berdânsk katerleri ve Yañı Qapu buksiri Ukrainağa donatma ve tehnikasız qayttı. Rusiyeliler atta unitazlarnı çıqarmağa unutmadı. Ukraina ketirilgen zarar miqdarını belgiledi, bu eñ az 55 yarım million grivna ya da 2 million yevro. Bu, halqara teşkilâtlarda Ukrainanıñ daimiy temsilcisi azırlağan malümattan alğan raqamlar. Arbiy deñiz quvetleriniñ matbuat hızmeti zararlar mevzusı boyunca daa izaat bermey. Rusiyeniñ FSBsi, adetince, er şeyni red etip, gemiler normal alda qaytqanı aqqında bildireler. Uzaq deñiz seyaatınıñ kapitanı İlya Tihonov aytqanına köre, Rusiyeden başqa cevap beklemediler. Все, к чему в военном плане прикасалась Россия, и потом якобы кому-то передавала, значит, по сводкам российским и советским, в великолепном состоянии, все было разграблено. Это одна сторона вопроса. Вторая сторона вопроса. На мой личный взгляд, если кто-то осуществляет нападение на военные корабли другого государства, это, в принципе, первый шаг к войне. Bu gemiler deñizcileriniñ advokatı Nikolay Polozov añlatqanına köre, Rusiyeden ivaznı tek halqara teşkilâtlarnıñ yardımınen almaq mümkün olacaq. Şimdi deñiz aqqı boyunca Birleşken Milletlerniñ Halqara tribunalı arbiy gemiler immunitetiniñ bozuvı aqqında Ukraina Rusiyege qarşı davasını baqa. Bu dava çerçivesinde de tribunal ivaz bermesi aqqında qararnı qabul ete bile. Сейчас трибунал предоставил Украине полгода для того, чтобы она могла сформировать свою позицию. Туда же должны быть включены вопросы относительно компенсации ущерба. Затем. У России будет дополнительно еще три месяца, чтобы предоставить ответы, и после этого уже трибунал будет принимать решение. Prezident Vladimir Zelenskiy bildirgenine köre, Vladimir Putin ile telefon qonuşmasında o, gemilerde bulunğan epsi silâ, donatma ve vesiqalarnı qaytarmanıñ müimligi aqqında ayttı. Bu sual dekabrniñ doquzında Parijde keçecek normand körüşüvinde köterileceginiñ ihtimali bar. Ne vse tam garazd, deyakogo obladnannâ tam nemaye, ale, yak ya i obitsâv, zaraz z'yavlâtsâ spiski, çogo nemaye, i za, po-perše, mi zvernemось do Rosії, vona obovyazkovo nam tse poverne, a po-druge, v budь-yakomu razi, za tri mісяці naşi vійськові kateri budut gotovі. Tse radісна novina. Rusiye keçken yıl zapt etken Ukraina gemilerini noyabrniñ on yedisinde qaytarıp başladı. Uçakovğa Berdânsk ve Nikopol zırhlı katerleri ve Yañı Qapu buksiri noyabrniñ yigirmisinde vesiqalar, silâ ve atta unitazlarsız qayttı. Olena Stetük, İslâm Pinka, Zaman, ATR. İşğalciler içün Qırımda nevbetteki casuslar, FSB Aqyarda qadınnı yaqalap devlet hainliginde qabaatlay. O Rusiye vatandaşı eken, amma onı Ukraina istihbaratçıları öz tarafına celp etken dep aytalar. Sanki dersiñ o rus arbiyleri ve arbiy bazaları aqqında malümat toplap Ukrainanıñ Baş istihbarat idaresine yollay eken. Qadınnı 20 yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Qırımda olğan bu ve diger vaqialar aqqında nevbetteki levhamız. İşğalciler Qırımnı sahrağa çevire ve özü de endi bunı tanıy. Mudafaa nazirliginde kontrakt hızmetinde bulunğan askerlerge qoşma para bermege teklif eteler. Qoşma ödemeler yarımadada elverişsiz iklimiy ve ekologik şaraitler olğanı içün kerek deyler. Bunen beraber işğalciler öz qabaatını Ukrainağa qoymaq istey. Mudafaa nazirligi bildirgenine köre, Ukraina işğal etilgen Qırımğa Şimaliy Qırım kanalı vastasınen suvnıñ teslimatını toqtattı. Tek bir şey qoşmağa unuttılar, suv teslimatları Qırım işğalinden soñ toqtadı. Aqyarda VİÇ hastalığı olğan adamlarnı qıdıra ediler. İmmunitet qıtlığı virusınen küreş kününe ekspress testlev keçirilgen edi. Kün devamında tahminen yüz insan teşkerüvden keçti. İnsanlar testniñ neticeleri bir qaç daqqadan aldı. Bir qaç adam tafsilâtlıca teşkerüvge yollanılğan. Rusiye Sağlıq mudafaası nazirliginde evel bildirgenine köre, keçken yıl Aqyar alkogolizm, narkomanlıq ve immunitet qıtlığı boyunca rekord seviyesine yetti. Bazı Aqyar ekimleri hastalıqlardan öz ilâclarını taptı. Biz alışqan ilâclarnıñ yerine Azizniñ kemiklerini qullanalar. Aqyardan otolaringolog hasta olğan qadınğa Aqmescitte yerleşken Aziz Luka kemiklerinen tedaviylemege tevsiye etti. Tibbiy hulâsada öyle de yazıla, adiy ilâclar neticelerini ketirmese, Aziz Luka kemiklerine ketmege tevsiye etile. İşğal etilgen Aqyarnıñ Sağlıq mudafaası departamenti hastahane reberliginden izaatlarnı talap etken vaqıtta, hucur ekim imayesine Devlet dumasınıñ deputatı Gennadiy Onişçenko turdı. Onıñ aytqanına köre, böyle tevsiyeler hasta ve ekim arasında işanç bar demektir ve ekimniñ böyle tevsiyelerinde problemni körmey. Viktoriya Boyko, Zaman, ATR. Arnavutlıq, yani Albaniyada yüz bergen zelzele qurbanlarınıñ sayısı ellige yetti. Qurtarıcılar yıqılğan evler qalımtıları tübünden cesetler çıqarmağa devam ete. Eñ çoq zararnı Durres şeeri kördi. Anda yıqılğan çoq qatlı evlerniñ sayısı er adımda. Arnavutlıqqa Türkiye, İtaliya, Sırbistan ve Yunanistan kibi başqa memleketlerden de qurtarıcılar keldi. Küçlü yerastı sarsıntıları salı künü yüz berdi. Bu zelzele 1979 senesinden berli eñ küçlüdir. Meskensiz qalğan biñlerce insanlarğa yañı evler qurmağa işandıralar. Район Дуррес і вся берегова лінія до Вльори – це сейсмічно активна зона з можливими землетрусами магнітудою до 9. Ось чому не можна тут зводити будинки вище за 4-5 поверхів. При цьому слід використовувати залізобетон. Усі високі будівлі повинні мати міцну конструкцію. Ukraina ve Qırım musulmanları içün ümre ibadetlerini keçirmek içün imkânlar açıla. Endi Qırım musulmanları diniy idaresinde müminlerni muqaddes yerlerge alıp barmağa aqqı bar. Saudiy Arabistan Qırallığınıñ Acılıq nazirligi kerekli litsenziyalarnı bergen. Acılar ne vaqıt muqaddes yerlerge barıp olacağını mühbirlerimiz tarif ete. Bu muqaddes. muqaddes yer, Mekke. Mında, islâm dininiñ qanunlarına köre, er bir musulman ömür devamında iç bir kere olsa da mında kelip hac keçirmek kerek. Rehmetli, bereketli qılıp, jerlerimizni, ya Rabbim, yağmurlarımıznı bereketli qılıp, bizni ülkelerimizge birdemlik, behit, şatlıq, süyüniş, behitli, bereketli. Hac ibadetleri kibi ümre de yapılğan günahlarnı temizley. Bu aziz merasimden ATR telekanalınıñ alıp barıcısı Seytumer Seytumer keçti. Teessuratlarınen paylaşıp, muqaddes topraqlarnı daa çoq kereler ziyaret etmege arzu etkenini bildirdi. Çünki musulmanlar içün ümre tek günalardan temizlenüv degil, İslâm dini tarqalğan yerlerni ziyaret etip, körmektir. Умра, она очищает верующего от грехов. Это, с одной стороны, ты окунаешься в ту историческую среду, откуда развивался ислам. Твои стопы пройдут по тем местам, где ходили э, ноги нашего пророка любимого, где ходили, где ступала нога сподвижников где, безусловно, происходили судьбоносные э, политические события. Şimdi qırımtatarlar içün acılıqqa barıp kelmege qolayca olacaq. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi Mekkege barıp acılıq yapmasına Saud Arabistannıñ Acılıq nazirliginden litsenziyanı aldı. Dünya qırımtatarları kongressiniñ prezident muavini Lenur İslâmov aytqanına köre, bu kerçekten tarihiy adımdır. Это исторический момент. Я его так воспринимаю, потому что для меня вообще любая победа нашего народа в любой области, вот, которой мы где-то проходим путь, это, это победа вот 1783 года после российской оккупации, первой российской оккупации Крыма, это 300 лет назад, крымские татары не имели своей субъектности в праве, в праве отправлять хаджиев или тех, кто хочет поехать на Умру, отправлять сами. То есть мы пользовались всегда чьими-то услугами, это были какие-то компании, у которых были лицензии. То, что мы сами, как мусульмане, как крымские татары, как нация, можем сами это делать, не, не прося у кого-то никаких, никакой поддержки, а сами еще раз. Это очень важная и большая победа муфтията. Muqaddes yerlerge acılıq teşkil etilmesinen Müftiyat destegi ile Kâbe yolu teşkilâtı oğraşa. Bu, Ukrainada böyle ruhsetlerni alğan birinci ve yekâne qırımtatar teşkilâtıdır. Bundan evel bir qaç yıl azırlıq işleri ötkerildi, dey Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder Rustemov. Slava Vsevyşnemu, nam udalось после многократных попыток обратиться в Министерство по делам Умры Хаджа и получить лицензию. Поэтому, в принципе, мы и занялись этим великим, благородным, праведным делом. Как можно больше людей отправить, желающих по, скажем, по таким приемлемым ценам Saud Arabistandan litsenziya almasına em qırımtatar halqınıñ lideri, em de Meclis reisi öz issesini qoştı. Refat Çubarov bildirgenine köre, iş devam ete. Qırımtatar teşkilâtı tek ümrege degil, acılıqqa da acılarnı yollamaq içün ruhset almağa istey. Zaraz йде робота щодо отримання ліцензії, власне, на хадж. Я думаю, що десь в першій половині наступного року ми отримаємо і таку ліцензію також, і тоді мусульмани Криму будуть отримувати квоти через Україну. Meclis reisi emin, Kâbe yolunıñ açıluvı işğal etilgen Qırımda yaşağan qırımtatarlarğa tecavuzcı devletniñ şirketlerinden degil, Ukrainadan acılıqqa barmasına yol açacaq. Це є в якійсь мірі ну, створення такого ну, правильного, прийнятного шляху для здійснення мусульманами в умовах тимчасової окупації своїх обов'язків. І тепер ті мусульмани, які живуть в Криму, ну особливо кримськотатари, вони все це можуть робити саме через ті квоти, які отримуються духовним управлінням мусульман Криму. Bir qaç kün içinde ümre ibadetini yapmağa istegen bir çoq adam toplaştı. Kâbe yolu teşkilâtında Mekkege birinci acılıq seyaatını azırlaylar. Müminler aziz yerlerni endi dekabr soñunda ziyaret etecek. Bunı yapmaq içün teşkilâtnıñ Kyiv ofisine kelmek kerek. Vesiqalar arasında ukrain içki çetellik pasportı ve identifikatsion şifrini bermek kerek. Böyle seyaatlarnı Kâbe yolu er ay keçirmege niyetlene. Viktoriya Kozub, İslâm Penka, Zaman, ATR. Bu daqqada Netice programması soñuna yetti. Epiñizge hayırlı aqşamlar ve raatlıq künleriñiz tınç keçmesini tileyim. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.